It's time to show the world what you can do. Bu videoda karakter karşılaştırma serimizin en çok beklenen içeriğiyle karşınızdayım. Marvel'ın Hulk'ı ve Monsterverse'ün Kong'u arasındaki olası bir karşılaşmada kim nasıl kazanır? Aklınızda farklı ihtimallere karşı sorular kalmasın diye her türlü olasılığı bu video içerisinde ele alacağım. Ancak başlamadan hemen önce daha fazla karakter karşılaştırma videosu için like atmayı, abone olmayı ve içerikleri kaçırmamak için bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Öncelikle şundan bahsedelim. Monsterverse kaijülarının ne kadar güçlü olduklarını Justice League'le birlikte yaptıkları crossover'da zaten görmüştük. Titanlar ya da Hulk arasında bilinen isimleriyle kaijüler her zaman süper kahramanlar için en zorlayıcı ve güçlü rakipler olmuşlardır. Teknik olarak Kong bilinen en güçlü titanlardan biridir. Karakter 103 metre boyuyla 158.000 ton ağırlığa sahiptir. Hulk ise 2 metre 43 santim boya ve yarım ton ağırlığa sahip. Yani boyut olarak Hulk zaten Kong'tan çok daha küçük bir karakter. Ancak burada güç karşılaştırması yaparken Kong'un ne kadar güçlü olduğunu göstermem gerekiyor. Goriller zaten bir insan boyutunda olsa bile en güçlü insandan en az 3 kat daha güçlü olabiliyorlar. Kong'un 2024 ya da 2027 yılındaki formuna göre konuşursak evrimleşmiş ve eskisinden 20 kat daha güçlü olan Godzilla'yı anlık olarak bayıltabilmişti. Kas gücü anlamında Kong'un 100 metrelik Hulk'tan farkı yok aslında. Karakterin çok yüksek mesafelere zıplayabilmesi ve iri kaslı yapısı zaten Hulk'a benziyor. Kong için kendi türünün Hulk'ı demek doğru olur. Hatta zeka olarak bakarsak Kong'un öfkeli ve Ragnarok Hulk'tan bile daha zeki olduğunu söylemek mümkündür. Çünkü Kong tuzaklar kuran ve insani tepkiler verebilen hatta işaret dili bilen bir karakterdi. Monsterverse Kong'un Godzilla vs. Kong filminde 1.635.000 tonluk bir kaya parçasını kaldırdığı gösterildi. Kong kendi boyutuna göre bakılırsa kendi ağırlığının birkaç mislini kolay bir şekilde kaldırabiliyor. Kong'un tier listine bakılırsa Hulk M sınıfı kaldırma gücüne sahipken Kong G sınıfı kaldırma gücüne sahiptir. Yani MCU Hulk'ın en büyük başarısını 10.000'e katlıyor. MCU Hulk Fenris'i bile zar zor yere yatırırken Kong'u kaldırması ya da Kong'a karşı kas gücü üstünlüğü sağlaması zaten imkansız. Sinematik evrene göre konuşacak olursak kas gücü anlamında Kong MCU Hulk'ı kolay bir şekilde ezer. Ama abicim Hulk Leviathan'ı durdurdu. Kong'u neden durduramasın diyecekler de illaki olacaktır. Sonuçta Leviathan dediğimiz canavar yaklaşık olarak 100 metreye yakındı. Aslında bir noktaya kadar sizlere katılabilirim dostlar ancak Leviathan'ı durdurmak artık çok da büyük bir başarı sayılmaz. Ant-Man'in Endgame'deki Giant Man formu 33 metrelik uzunluğuyla aynı şekilde Leviathan'a yumruk atmıştı. 33 metre demek Kong'un Skull Island formu için geçerli bir boyut ve burada bir gorilden bahsediyoruz. Ant-Man büyüdüğünde daha da zayıflıyor ve enerji kaybediyordu. Buna rağmen Leviathan'ı tekliyorsa Kong'un neler yapabileceğini bir de siz düşünün. Ayrıca Kong'un son formu 30 metrelik formunun 3 katından daha uzundu. Yani MCU'da Hulk'ın prime dönemleri bile kesinlikle Kong kadar güçlü olamaz. Hadi olayı biraz daha öteye taşıyalım. Tony Stark'ın Hulkbuster zırhı öfkeli Hulk'ı zorluyor hatta kas gücü anlamında neredeyse üstünlük sağlıyordu. MCU'daki karakterlere bakacak olursak buradaki hiçbir karakter Kong'un kas gücüne karşı gelebilecek bir seviyede değil. Şimdi gelelim dayanıklılık konusunda kimin daha üstün olduğu konusuna. Dayanıklılık dediğimiz kavram aslında ikiye ayrılıyor. İlk olarak aldığı darbelere karşı ne kadar dirençli olduğunu düşünüyoruz. İkinci olarak da pes etmeden ne kadar savaşabileceğini hesaplıyoruz. Hatırlarsanız Hulk'ın derisi Fenris'in küçücük dişleriyle delinmiş ve kanamıştı. Hatta Abomination'ın çıkıntılı kemikleri de Hulk'ın derisini kolay bir şekilde delmişti. Öte yandan Kong'un devasa dişleri neredeyse bir otobüs kadar büyük. Yani Kong'un Hulk'ın derisini delebilmek için onu ağzında çiğnemesi bile yeterli olabilir. Kong'un dayanıklılığına gelecek olursak Godzilla'nın dünyayı delen atomik nefesi Kong'un sadece kıllarını yakmış ve iz bırakmıştı. Kong 30 metrelik boyundayken bir yumruk darbesi 150.000 ton kadar ağırlık basıyormuş. Yani Kong anlık hasarı bu kadar verebiliyorsa Hulk'a atacağı yumruklarla Hulk'ı kesinlikle ezebilir. Şimdi burada gorillerin gücünün ötesinde Kong'un bir titan olduğunu ve kabilesine benzer türlerden bile çok daha güçlü olduğunu unutmamak gerekiyor. Kong devasa cüssesi olan bir goril değil. Kendi türünün alfası ve bu yüzden diğerlerine göre bile çok daha üstün kas gücü var. Dolayısıyla Hulk'ın dayanıklılığı kesinlikle Kong'la boy ölçüşemez. Hulk'ı daha tamamlanmamış bir binadan geçirdiğinizde ya da sağlam bir yumruk attığınızda kolay bir şekilde bayıltabilirsiniz. Ancak Kong'u bayıltmak için bunlardan çok daha fazlasını yapmak gerekiyor. Yani darbelere karşı hasar
alma konusunda Hulk'ın yine sınıfta kaldığını söylemek mümkündür. Şimdi gelelim yorulmadan ne kadar uzun süre savaşabilecekleri konusuna. Kong devasa bir boyuta sahip olduğu için çok fazla beslenmesi gereken bir karakter. Aksi takdirde bir anda yorgun düşebilir ve yere yığılır. Ancak film evreninde Kong'un tam 12 saat boyunca aralıksız bir şekilde Godzilla ile savaştığı gösterildi. Legendary'nin orijinal kitapçıklarında Godzilla ve Kong'un gün batımında kavga etmeye başladığını göstermişler. Bunun üzerine sabaha kadar kavga ettiler ve sonra da Mechagodzilla ile savaştılar. Yani aralıksız bir şekilde en azından 12 saat boyunca yemeden içmeden kavga etti. Elbette kalbi yavaşlayınca bir elektrik yüklemesi almasaydı muhtemelen asla bu kadar savaşamazdı. Ama bu başarıyı Hulk hiçbir zaman gösteremedi. Hatırlarsanız Hulk 2012 savaşında Chitauri'nin silah gücüne karşı yere yığılmış bir karakter. Ve Iron Man'in Hulkbuster zırhı karşısında kaybetmesinin en büyük sebebi de aslında buydu. Hatta Bruce Banner bile Hulkbuster'ın Hulk'ın canını okuduğunu kabul etmişti. Çünkü Hulk çok uzun süre savaşamıyor ve enerji toplaması gerekiyordu. Sinematik evren açısından olaya baktığımızda Hulk'ın Kong karşısında ne kas gücü ne de dayanıklılık anlamında üstün gelme şansı yok. Hatta Hulk neredeyse kendine denk olan kas gücüne sahip olan Abomination karşısında bir süre sonra yorulmuştu. Ve Kong kendisinden daha güçlü olan Godzilla karşısında 12 saat kadar mücadele verdi. Zeka konusunda ise Kong çok iyi bir savaşçı ve iyi bir avcıdır. Hulk'ın Ragnarok ve Endgame formu da dahil olmak üzere hepsinden çok daha zekidir. Hulk kaslı bir karakter olduğu için dövüşmeyi bilmiyor. Ama Kong yerli kabilelerin dövüş tekniklerini izleyerek öğrendiği için Titanlarla savaşırken bu teknikleri kullanıyordu. Profesör Hulk çok zeki bir karakter olsa da sadece bir bilim adamıdır. Yani tuzaklarla falan işi olmaz ya da dövüşmeyi tam anlamıyla bilmez. Hatta bana sorarsanız Profesör Hulk'ın neredeyse hiç şansı yok. Çünkü Profesör Hulk öfkeli Hulk'tan çok daha küçük ve ufak bir karakter. Kısacası dostlar, Kong'un Skull Island filmindeki formu bile aslında MCU Hulk'ı indirebilecek kadar güçlüdür. Kaldı ki biz burada final formunda yani 103 metrelik Alpha Kong'u kıyaslıyoruz. Karakterlerin sinematik evrendeki en güçlü formları arasında Hulk'ın hiç şansı olmadığını söylemek mümkündür. Olaya çizgi romanlar açısından bakıldığında zaten Kong'un en büyük ve güçlü versiyonu Monsterverse'da ortaya çıkmıştı. Ancak çizgi romanlar için yani karakterlerin orijinal formlarında elbette Hulk bu mücadeleyi kolay bir şekilde kazanmalı. Çünkü çizgi romanlarda Hulk'ın kas gücü ve dayanıklılığı potansiyel olarak sonsuzdur. Hulk çizgi romanlarda gücü temsil eden bir karakter. Zaten kaslı ve kurgusal karakter dediğimizde artık herkesin aklına Hercules yerine Hulk geliyor. Çünkü Marvel mitolojisi Yunan mitolojisini çoktan geride bıraktı. Kas gücü ve dayanıklılığın yanında çizgi romanlardaki Hulk gerçekten çok hızlıdır. Evet, sinematik evrende ağır bir şekilde hareket ediyor ve muhtemelen Kong'da neredeyse aynı hızda. Hatta Thor'un hız seviyesi Hulk'a üstünlük kurmuştu. Ama çizgi romanlara bakarsak Hulk'ın ses hızına çok yakın bir hareket kabiliyeti vardı. Hulk öfkelendikçe güçleniyordu ve içine daha çok gamma enerjisi çekiyordu. Bu da dünyayı sarsacak, hatta parçalayacak kadar kuvvetli bir enerjiyi ortaya çıkarıyor. Kong'un devasa boyutuna rağmen dünyayı sarsacak kadar güçlü olmadığını çok iyi biliyoruz. Ancak Hulk 2,5 metre boyuyla bunu yapabilecek kadar güçlüydü. İşin aslına bakarsak Hulk çizgi romanlarda fiziksel anlamda en güçlü varlık olacak şekilde tasarlandı. Hatta bu yüzden gücünün kaynağı olarak Van Abavol'un karanlık tezahürü olan Van Belavol'u kullanmışlardı. Hatta Kratos'la Hulk'ı kapıştırdığımda bile Hulk ve Kratos'un gerçekten eşit seviyede olduklarını söylemiştim. Çünkü sonsuz güç demek sonsuz güç demektir ve her şeyi kaldırabilir, hatta Kong'un kalbini sökecek kadar güçlüdür. Yani Hulk kendisini devasa bir mermi gibi kullanarak Kong'un derisini delip işini bitirebilir. Çizgi romanlarda Kong ne kadar güçlü olursa olsun asla Hulk'la baş edemez. Bu arada sinematik evren karşılaştırmasında 2003 Hulk'ı değerlendirmemi isteyenler de illaki olacaktır. Çünkü kendisi çizgi romanlardaki Hulk'a en çok benzeyen enkarnasyondur. Yaralarını hızlı bir şekilde iyileştirebilmesi de bunun bir parçasıdır. Ayrıca boyutu sinirlendikçe büyüyen ve sinirlendikçe güçlenen bir Hulk formunu sinemada hiç görmedik. Ancak bu Hulk'ın da fena bir kusuru vardı. Derisi sivri şeyler yüzünden kolay bir şekilde hasar alıyor. Aldığı yaraları iyileştirebilse bile uzuvlarını kaybetme ihtimali gerçekten çok yüksek. Karakter kas gücü ve vuruş basıncı olarak da sadece 14 ton kadar kuvvet uyguluyormuş. Yani bu kadar güç seviyesinin Kong'a zarar verme ihtimali neredeyse yok. Çünkü Kong Godzilla'dan gelen binlerce tonluk kuvvetlere bile dayanıyordu. Dolayısıyla 2003 Hulk'ın güç seviyesi Kong'a pek zarar veremeyecektir. Kong'u yenebilmesi için stratejik davranması gerekiyor. Ama şunu tekrardan hatırlatmak gerekiyor ki Hulk'ın en aptal versiyonlarından biri de 2003 Hulk'tır, çünkü Bruce Banner'la hiçbir bağlantısı yok. Hatırlarsanız filmde 2003 Hulk 4,5 metreye kadar uzamıştı ve belki biraz daha sinirlenirse daha da büyüyebilirdi. Karakter boyutuna göre gerçekten çok hızlı ve atik.
Aslında Kong karşısında kazanma şansı olabilirdi ancak Kong onu yakalayacak olursa karakterin kurtulma şansı çok düşük. Ya benim olaya bakışım aslında şu şekilde. Kong Hulk'ı yakalayıp dişiyle kafasını koparırsa Hulk'ı zaten öldürür. Çizgi romanlardaki Hulk dışında sinemada gördüğümüz Hulk'ın böyle bir darbeden kurtulma ihtimali yok. Ve kas gücü anlamında sinematik evrendeki Hulk'lar yeterince güçlü değiller. Bunun en büyük sebebi ise insanlarla dövüşmelerinden kaynaklı bir durum. Aslında Hulk'ı bu kadar güçsüz düşürmelerinin en büyük sebebi de insanlarla dövüşmelerinden kaynaklı bir durum. Hatta Kong'un Skull Island filminde 30 metre olması da bu yüzdendi. 2003 Hulk da sırf bu yüzden yeterince güçlü sayılmaz çünkü insanlarla ve kendisi gibi mutant yaratıklarla savaştı. Yapımcılar karakterlerin güç dengesini sağlayabilmek için maalesef ki böyle yapıyorlar. Hatta yeni gelecek olan Kaptan Amerika 4 filminde Red Hulk'ı göreceğiz. Teknik olarak Red Hulk bizim Hulk'tan çok daha güçlü olmalı. Hatta yine teknik olarak 2003 Hulk'tan bile çok daha güçlü olması gerekiyor. Ancak film içerisinde Red Hulk'ı Kaptan Amerika Sam Wilson'la kapıştıracakları için karakteri yeterince güçlü göstermeyecekler. Yani maalesef ki filmlerde böyle şeylerle sık sık karşılaşıyoruz. Öte yandan Kong, Godzilla gibi bir yaratıkla savaştığı için eskisinden çok daha güçlendi. Yani bu yüzden sinema evreninde Kong'u yenebilecek çok fazla kahraman yok. Hatta Halaworth'un yerçekimi gücüne dayanabilecek bir hava aracını sadece sıkarak parçalaması bile bazı şeylere yeterli cevabı veriyor. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.